Oke, baiklah. Kali ini saya akan memberikan tutorial cara pembuatan tali kaki burung untuk mengikat burung kesayangan Anda. Yang kita butuhkan pertama yaitu benang sebanyak 5 buah. 1 2 3 4, dan yang kelima sedikit lebih panjang. Dan selanjutnya yaitu kayu seperti ini, dan gunting. Selanjutnya alat bantu menganyam jala. Kita mulai saja. Bagaimana cara pembuatannya? Baiklah, langkah pertama dapat dilihat di layar. Seperti ini. Dimasukkan dari bawah. Dapat dilihat seperti ini. Selanjutnya kita ikat ke sini, ke paku. Selanjutnya yang ini kita ikat seperti ini.
Baiklah, jika dikira sudah cukup, lanjut pada proses selanjutnya. Kita lihat hasilnya seperti ini. Selanjutnya kita ikat di paku ini. Baiklah, setelah diikat di sini akan jadi seperti ini. Selanjutnya kita dapat menggunakan alat menganyam jaring, bisa juga menggunakan yang lain, misalnya menggunakan lidi atau apalah. Selanjutnya kita akan menganyamnya.
Jika setelah dianggap cukup, kita sudahi saja. Misalnya ini untuk ikat kaki sejenis burung kutilang atau terujukan, cukuplah lebarnya. Atau kalau ingin lebih besar, kita dibuat lebih panjang. Setelah itu kita ikat di sini ya, di ujungnya, dua-dua. Selanjutnya akan kita anyam dengan cara seperti ini. Tiga sebelah kiri, dua sebelah kanan. Selanjutnya jari yang ini kita masukkan ke dalam sini, kita ambil. Nah, di ini. Sekarang yang tiga sebelah sini kan, sini kita masukkan ke yang nomor 2, kita ambil lagi ke sini. Nah, selanjutnya ke sini kita ambil lagi. Selanjutnya yang ini kita ambil dari sini. Yang sini kita ambil. Sini lagi. Dan begitulah seterusnya.
Oke, cukup sepanjang ini saja. Oke, Pak dilihat seperti ini. Sekarang kita tinggal memasukkannya ke lubang ini. Lubang ini. Kita menggunakan bantuan benang nilon. Sebentar, saya ambil dulu. Oke, setelah tadi kita potong seperti ini, lalu kita menggunakan benang nilon untuk menariknya ke dalam ini kepalanya tadi. Cara seperti ini. Nah, dari ini. Jadilah seperti ini tali paut burung kita. Selanjutnya pada bagian ini kita beri kili-kili seperti ini. Seperti ini. Kita pasang. Setelah dipasang seperti ini, yang ininya kita ikat seperti ini. Lalu kita potong. Kalau bisa dibakar. Nanti saya bakar. Lalu kita cari buat tali panjang seperti ini yang telah diikat di ujungnya. Lalu kita masukkan ke sini. Maka jadilah tali paut burung kita. Dapat kita lihat seperti ini.